Umphathiswa wezempilo ugqirha Zweli Mkhize uvakalise inxalabo linani eliphezulu lamagosa ezempilo athe osuleleka yilentsholongwane yecorona yaye uthi ufuna kuqhutywe uphando ngalomngeni. Umphathiswa ebetyelele eErmelo eMpumalnag namhlanje nalapho beqhutywa inkqubo yokuhlola uluntu nokuvavanyelwa lentsholongwane. Iphondo laseMpumalnag linabantu abangama-22 esele befunyaniswe benayo intsholongwane yecorona ukuza kudika ngoku. Sithetha nje amagosa ezempilo kwela phondo abila esoma ukuzama ukunqanda ukunwenwa kwale ntsholongwane. Sijabule kakhulu ngoba vele lowo besoloko sikulindele ukuthi manje kena kube khona usizo esilitholayo ukuthi sihlolelwe legciwane ngoba siyabona mhlaba wonke legciwane liyabulala. Ukanti umphathiswa wesebe lezempilo ugqirha Zweli Mkhize ebedibene nabasebenzi belisebe kweli phondo yaye uthi wanelisekile yindlela eliqubisana ngayo nale ntsholongwane eliphondo. We want to go out and discover people before they even get to our hospitals. That's the way we want to reduce the pressure on our health services. I'm very pleased to therefore see that that's exactly what's being done in Ipumalanga. Kodwa uvakalise inklabo linani eliphezulu lamagosa ezempilo athe osuleleka yilentsholongwane. People who know best how to prevent viral infection and bacterial infection are the health workers. So something went wrong, and that's why I've said there must be an investigation to find out how could we get so many of our health workers infected. Umphathiswa usebenzise elithuba wanikezela ngeziko lethutyana nekulapho abantu baza kuvavanyelwa khona lentsholongwane.